Hello guys welcome to online classroom with teacher Ann สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของ teacher Ann เนาะมื้อนี้เราสิมาเรียนแมน unit 20บทที่20หัวข้อเป็น airport สนามบินหรือว่าเดินบินนั่นเองก่อนที่เราจะไปเรียนหรือว่าจะไปฟังเนาะเราจะต้องได้ survey ความคิดของเราก่อนหรือว่า personal experience เนาะประสบการณ์ว่าเราเคยไปสนามบินหรือว่าฮู้จักสนามบินในแบบใดแน่ตัวนี้จะเป็นเบื้องซ้ายมือเนาะจะเป็นกิจกรรมเนาะอันนี้เบื้องซ้ายนี่จะเป็นกิจกรรมหรือการกระทำใดหนึ่งเนาะที่อยู่ในขอบเขตสนามบินและส่วนเบื้องขวานี่จะเป็นเขาจะเอิ้นเป็นโซนเนาะเป็นโซนที่อยู่ในสนามบินนั่นมาถ้าเราเฮ็ดสิ่งนี้แล้วมันอยู่โซนใดlet's see number 1มาเบิ่งตัวที่1 freshen up after a freshen up after the flight แมนแมทช์กับโคดี้ restroom เนาะ restroom ในที่นี้แมนห้องน้ำคือหลายๆคน rest คือการพักผ่อนที่จริงมันบ่แมนเนาะ restroom บ่แมนห้องพักผ่อนเนาะหมายถึงห้องสุขาห้องน้ำนั่นแหละมองปุถุฉะนั้นในสนามบินในเดินบินก็จะบ่ได้เห็นก็จะเขียนว่า water closet หรือ WC หรือ toilet เนาะเขาจะใช้คำนี้เนาะ restroom โอเคไปต่อ board a flight หมายถึงเคยได้ยินคำว่า on board ป่ะ on board นะคัน on board มันเดินทางเนาะโอเคฉะนั้น board a flight มันเดินทางฉะนั้นเดินทางแม่นเขาจะใช้คำว่าตัวใดถ้าจะไปเดินทางเขาต้องไปใส่ข้อ A B C D E F ถ้าจะเดินทางต้องไป departure gate เนาะแมนป้องเดินทางหมายถึงว่ามันจะมีประตูเนาะมีเกต1 2 3 4 5 6แล้วเขาจะแล้วในปียนต์เนาะมันสิบอกว่าเขาเดินทางไปไสก็แล้วก็สิมีบอร์ดมาให้เขาว่าโอเคค่ะผู้ใดเดินทางด้วยยนต์ลำนี้คิวีเท่าใดออกจากโมงเนาะออกไปไสก็เจ้าก็สิบอกว่าอยู่เกตใดไปเกตใดเนาะฉะนั้นข้อที่2 border flight แมนกงกันกับข้อ F โอเคเฮาก็เขียนไปเลยข้อ F เนาะโอเคต่อไป number 3 meet the friends arriving on flight meet the friends arriving on flight meet a friend แม่นพบปะหมู่เพื่อนเนาะถ้าว่าเฮาพบปะหมู่เพื่อนได้เนาะก็คือแสดงว่าเฮาลงยนต์แล้วถ้าว่าลงยนต์แล้วฮอดสถานที่แล้วฮอดจุดหมายแล้วเฮาจะอยู่โซนใดของสนามบินแน่นอนเนาะเฮาจะไปอยู่โซน arrival area เนาะมาฮอดมาถึงแล้ว arrival area เนาะตัวนี้จะขึ้นกับข้อ A นั่นเองโอเคโอ้ my god โอเครู้สึกว่า A ของ teacher รู้สึกว่าบ่สบายเนาะ A ป่วยโอเค trying to write beautiful as much as possible เนาะเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะว่ามันก็เป็นการฝึกนี่เนาะเขียนไปแบบนี้นะโอเค yeah it's better okay so let's go on number 4 what is it get flight information ไปขอข้อมูลการเดินทางเนาะ get flight information where we should go what zone is it โซนใดเขาไปใส่ควรไปใส่เราควรจะไปข้อนี้เนาะ arrival and departure board เนาะไปบนที่ไปถามข้อมูลเราจะไปที่ arrival and departure board มีถามว่าอยู่ flight ใดอยู่ใส่โอเค H okay alright number 5 change money โอเคไปแตกเงินไปแลกเงินเพราะว่าบางครั้งเนี่ยอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ประเทศก็จะบ่ได้มีเงินบ่ได้รับเงินสกุลกีบหรือสกุลอื่นๆที่เฮาถือไปนะเพราะฉะนั้นล่ะเฮาก็จะต้อง make sure ว่าเฮามีเงินเนาะเพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ใส่หยังข้อ G มันบ่ currency แปลว่าสกุลเงินเนาะก็คือกับคำว่า money หั่นล่ะเนาะโอเคข้อ G ต่อไป number 6
picked up บ่แม่น picture เลยเนาะ picked up suitcase after a flight pick up suitcase after the flight ไปเอากระเป๋าเนาะหลังจากที่ลงยนต์มาแล้วโอเคถ้าไปเอากระเป๋าต้องไปที่ baggage claim area this one go with letter B okay baggage claim area โอเคต่อไปแมน buy magazine ไปซื้อหนังสือพิมพ์มาอ่านไปซื้อวารสารเนาะ magazine แปลว่าวารสารซื้อวารสารมาอ่านก็ต้องเป็น C and last one take bus to the different terminal เนาะสำหรับตัวสุดท้ายนี่แน่นอนก็ต้องไปกับ letter E เนาะโอเค Central bus stop โอเคอันนี้ก็เป็นพื้นฐานเนาะในการแบบจะเข้าใจว่าแต่ละกิจกรรมที่เฮ็ดเนาะแล้วเท่าที่ควรจะไปใส่อันนี้ก็ต้องเบิ่งคืนโอเค guys it's time for listening one อย่างที่บอกเนาะอย่างที่บอกก็คือว่าทีเชอร์ส่งออดิโอให้พวกน้องแล้วมีแต่ว่าในการเฮ็ดวิดีโอตัวนี้แมนเพื่อบอกคำตอบกับทุกคนว่าแต่ละข้อนี้ตอบว่าจังใดแล้วเอามาคอมเพลกันตัวใดที่เฮ็ดบ่ถูกก็คือแปลงเนาะอาชิโบได้ฟังหลายรอบโอเคฉะนั้นจะเปิดให้ฟังรอบเดียวเลยโอเคบ่สำหรับตัวนี้เนาะจะมี2รูปภาพให้คอมเพลกันแล้วต้องฟังดีๆว่าเขาจะเว้าถึงสถานที่ใดOkay, so the first one is done for you. So let's of it, you have to listen carefully and then don't forget to mark down on your book. Okay? อย่าลืมหมายอยู่ในปึ้มพร้อมเนาะ Okay, let's get started. 1. Could you tell me where departure gate 5 is, please? Yes, just take the escalator up to the next level and turn right. All the gates are upstairs. Thanks. 2. Excuse me, where's the baggage claim area? It's downstairs. Take the escalator over there, near the currency exchange. Go down to level 1. You can get your bags there. 3. Where are the restrooms, please? Just go straight. They're on the left. Just across from the check-in counters. Thanks. Oh dear, I think I'd better hurry. I need to change this baby right away. 4. Excuse me. How can I get a shuttle bus to the parking lot area for Terminal B? Buses and taxis are on the next level. Just go up those stairs over there and turn right. The shuttle comes every 5 minutes. Okay guys, that's all for this one. So let's check the answer. So number 1 is B, is done, right? So number 2 is A, okay. Number 3 is A. And number 4 is B. Okay. Because they will take the bus to the terminal. Okay. So then hesitate, let's go to listening to. Page 79. Track 19. Listening to. 1. Excuse me. This is Terminal A, isn't it? That's right. Can you tell me how to get from here to Terminal B? Yes, go out the main entrance and turn right. Go over the footbridge to the baggage claim and wait there for the bus to Terminal B. There's one every 5 minutes. Do I need to buy a ticket? No, it's free. 2. Excuse me. Do you know what time the flight from Tokyo arrives? You can check it on one of the monitors over there. But let me see if I can find it for you. Thanks. It looks like it's delayed. Oh, so do you know what time it's arriving? They haven't announced the arrival time yet. So why don't you check again on the monitor in about 15 minutes? Okay, thanks again. 3. Excuse me. How can I get to the Wilson Hotel from the airport? Check at the information counter on level 1. They have maps there. Are you driving? Car rentals are on level 1 as well.
No, I'd like to get a bus if possible. I think there's a shuttle bus to the hotel in front of the airport. Oh, thanks. Do you know if the hotel is very far from here? Actually, it's really close. It's about a 10-minute ride. 4. Is it possible to buy souvenirs and gifts here? Yes. Go to level 2. There's only one store, a duty-free shop in the departure area. Do I need to go through customs and immigration first? Yes, you'll find the shop right in front of you after you go through. And do you know if they take credit cards, or do I need to use cash? Either is fine. Okay, that's all for listening to task 1. They will tell you the activity they do, what they do, and then the restrictions or the stuff will tell them where they should go มันบอกตัวนี้ก็จะเว้าถึงสิ่งที่เขาเจ้าอยากเฮ็ดว่าซั่นซะเป็นกิจกรรมหรือสิ่งที่เขาเจ้าอยากเฮ็ดแล้วบัดนี้พนักงานหรือว่าอาจจะเป็นพนักงานต้อนรับหรือพนักงานที่อยู่ในนั้นเนาะบอกว่าถ้าเขาเจ้าอยากเฮ็ดอันนี้พื้นที่ใดหรือว่าโซนใดที่พวกเขาควรไปหรือสถานที่ใดที่พวกเขาควรไปฉะนั้นมาเบิ่งในนี้ the first one is done for you. Let's see, number 2 is C. Okay, number 3 is A. Okay. Oh, sorry. Okay, and then B, number 4 is B because she want to buy souvenir มันบอกเขาสิเราอยากไปซื้อ souvenir เราก็เลยไป that is shopping. Okay, so task 2, just tell true or false. The first one they will tell you here. Okay, listen again. Are these statements true or false? ประโยคนี้ถูกหรือผิด The first one is done, and the second one, the bus leaves in 20 minutes. It is false. Okay, and C, he doesn't need to buy a ticket. That's false. Okay. Oh, this one is true. Sorry. Okay, this one is true. He doesn't need to buy the ticket. True. Okay. The clerk, number 2, letter A, the clerk doesn't help the man. That is false. Okay. And B, the flight arrival time you appear later. That's true. And then letter C, the man should check the monitor in 15 minutes. That is fail. That is false. Okay, number 3, there are maps on level 1. That is true. Okay. Number 3 is letter B. She plans to drive to the hotel. That is false. Okay. And then what else is true? Okay, it is true. Let us see. Okay. And then number 4. There aren't a lot of stores to choose from. That is true. Then she doesn't have to go through the custom immigration first. That is false. Okay. And she can't use credit card. That is false. Okay. Okay, so don't hesitate. Let's go to number 3, listening 3. Okay, task 1. The suggestion is people are talking about airport in different city. Listen and check correct answer. ตัวนี้ก็เจ้าสิเว้าเกี่ยวกับสนามบินเนาะในเมืองต่างๆฉะนั้นฟังดีๆเนาะสิ่งที่ดีเป็นหยังสิ่งที่บ่ดีเป็นหยังเดี๋ยวเฮามาเบิ่งตัวนี้กันก่อน location มันดีบ่ transportation การคมนาคมในการขนส่งใน facility สิ่งอำนวยความสะดวก check in okay listen carefully. Page 80.
Track 20. Listening 3. 1. What's the airport like in your town? Well, it's only a short distance from the center of town, so that's good. Yes. And it's pretty easy to get there. It only costs about $25 by taxi. Or you can take a bus from most of the hotels. Is it a big airport? It's fairly big, but it's not a very pleasant place to spend time. How come? There isn't much to do there. They really should put in some stores and cafes. That would help. Luckily, you don't have to spend much time there because it usually only takes about 15 minutes to check in and go through security. So the first one is done for the location is good. And how about transportation? Transportation is good. Okay. And how about check-in? Check-in is good. And the last is the facility is not really good. Okay. So this is the first one. Then 2. What's the new airport like? It's fantastic. Much better than the old one. Is it far from town? Not really. It's only about 15 miles from the city, so it doesn't take long to get there. That's good. Yes, now we can get out there on a fast train, which makes the trip very comfortable. How nice. What are the facilities like at the airport? It's almost like a big shopping mall. There are department stores, shops, a game center, and even a gym. It sounds great. Yeah, it is. The only trouble is it's always very crowded, so it can take a while to get through check-in. They really need to add some more check-in counters to speed things up. okay. Let's go to number 2. Good and not good. The things good is location, good. Transportation is also good. Facility is good, but the thing is not only not good. It's check-in because they don't have. They have a long line and they don't have enough check-in table. Okay. Number 3. 3. Is the new airport close to town? Yeah, really close. Does it take long to get to the airport? Well, you have to go by taxi or train, so it depends on how long it takes you to get a taxi. There are never enough taxis that will go to the airport, so you have to wait for a while. You can go by train, but it's not very easy to get on when you're carrying bags. There really should be a bus service into town. I agree. Yeah, but once you get there, it's okay. There are lots of good duty-free stores, and the restaurants are pretty good. Try the Italian restaurant there. It's excellent. Does it take long to check in? No, check-in usually goes pretty quickly. 4. So number 3 is Venice. So the location is good. And how about facility? It's good. Okay. Check-in, good. But only bad thing is transportation because not really have taxi, right? บ่ค่อยมีแท็กซี่อยู่เนาะแถวนั้นก็เลยการคมนาคมก็เลยบ่ค่อยดีฉะนั้นข้อสุดท้ายของตัวนี้ก็คือข้อที่ What do you think of the airport? Well, it's far from downtown, and when the traffic is bad, it can take an hour and a half to get there. The city really needs to build a new airport that is closer to the city. Do you usually drive to the airport? No, I usually take the airport bus. The bus is pretty nice. It's clean and comfortable, and it's a lot cheaper than driving because you don't have to pay for parking. Is there much to do while you wait for your flight? Sure. There are a couple of stores that sell souvenirs and magazines. There are also a couple of fast food places, and they're fine for coffee and a sandwich. How long does it take to check in? It doesn't take long. They're pretty efficient. Okay, this one is done for you. Number 4. Okay, let's check. The good thing is transportation is right. And then what else? Facility, check-in, and how about location? It's not really good. Okay. So this is the answer, the right answer of four stuff.
So now we will go on to task 2. Okay, what happened? Listen again what phrase complete its statement. So this one you have to match, okay, to write the correct letter. It means that you have to match two things together. Okay, so number 1 is done for you. The airport should put in something. B, some store and cafe. So it means that they will give some sentence in the conversation, long conversation, and they will ask you back. ในนี้ก็เจ้าจะยกประโยคเนาะหรือว่าคำเว้าของผู้ใดผู้หนึ่งในการสนทนาที่ยาวหั่นนะเอามาถามคืนมาโอเคเคยได้ยินหรือว่าเฮาสิเอาประโยคหั่นนะให้มันเป็นประโยคสมบูรณ์ในแนวใดเฮ็ดแนวใดเนาะตัวนี้ก็คือแมทใช่กันโอเคข้อที่1มันแล้วเนาะต่อไปจะเป็นข้อที่2โอเคข้อที่2เป็น the airport need to add ต้องเติมสนามบินนี่จำเป็นต้องเติมอีกอย่างสักอย่างเติม there should be ควรมี the city needs to build ตัวเมืองนั้นควรจะสร้างอันใดหนึ่งโอเค a more check-in counters มีเช็คอินเคาน์เตอร์หลายขึ้นเนาะมีเคาน์เตอร์สำหรับการเข้าถึงหลายขึ้นเอาสั้นซะเช็คอินsome store and it's finished แล้วเนาะ a new airport closer to the city เนาะตัวนี้แมนสนามบินที่ใกล้กับตัวเมืองเนาะ a bus service into town อยากให้มีบริการรถเมล์นี่นะอยู่ในตัวเมืองฉะนั้นตัวนี้เป็นอย่างเริ่ม start จุดข้อที่2เนาะ the airports need to add okay this one is letter A okay some more check-in counter เนาะมีคนหนึ่งที่เราว่าทุกอย่างดีแต่ว่า check-in counter อยากดูมาสั้นthere should be okay this one go with letter D there should be bus service into town okay this one should be letter D and the last is we have C new airports close to the ควรจะตัวเมืองนี้ควรจะสร้างสนามบินใหม่ที่ใกล้กับสนามบินเนาะสร้างสนามบินใหม่ใกล้กับตัวเมืองว่าซั่นซะokay so it's done okay so now we come to pronunciation listen and repeat after it so this one is they teach you some pronunciation tips ตัวนี้มันก็เจ้าจะสอนเนาะ pronunciation บางครั้งมันจะออกเสียงเวลาเราเติม s นี่นะกับคำศัพท์นี่นะบางครั้งมันจะออกเสียงตัว s บางครั้งออกเสียง z มันบอกบางครั้งออกเสียง is เช่น flights bags bags อันนี้เป็นเสียงสระอิดเนาะ bus ก็จะเป็น buses เนาะจะเป็นลักษณะนี้ตัวนี้ถ้าเป็นเติมโดยทั่วไปก็เติม s ออกเสียง s ปกติคือ flights minutes tickets ตัวนี้ bags stairs เนาะมันจะออกเป็นเสียงสั้นๆในคอเนาะ taxis แต่วันนี้เป็น buses places suitcases แบบนี้ Page 81. Track 21. Pronunciation. 1. The flights are late. 2. The next plane leaves in 30 minutes. 3. The restrooms are down the stairs. 4. There are a lot of good places to eat. Page 81. Track 22. Dictation. Excuse me, where are our suitcases? เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปเบิ่งเลยเนาะในช่วง dictation เนาะสำหรับ dictation ก็อย่างที่เรารู้กันว่าเราต้องฟังแล้วก็ต้องเติมคำตอบที่ถูกต้องใส่จุดนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปฟังกันเลย Track 22. Dictation. Excuse me, where are our suitcases? Your bags are in the baggage claim area on Carousel 3.
Thanks. Oh, and are there any places to eat near the baggage claim area? Yes. There are 2 cafes and a couple of restaurants. Great. How do we get into the city? There are buses and taxis just outside after you leave the baggage area. Thank you so much. โอเคเนาะ สำหรับตัวนี้กับจิเมอร์เตซัมนี่ซึ่งเดี๋ยวมาเบิ่งคำเฉลยของตัวนี้กันเลย ข้อที่หนึ่งเราจะใส่คำว่า our suitcases เนาะ our suitcases สำหรับ suitcase ผู้ใดที่บ่จื้อกะตัวนี้เลยตัวนี้เนาะ suitcases ตัวนี้ผู้ใดที่บ่จื้อเนาะ suitcases เขียนแบบนี้เด้อต่อไปข้อที่สอง any places B restaurants and the last number 4 3 words here buses and taxis okay มาฮอดจุดนี้กับเบิดซ้ำนี่เนาะ that's all for today and I think you got the right answer and try to listen as much as possible and also do the exercise at home ทุกๆครั้งเนาะที่เชิญสิส่งออดิโอให้ฟังก่อนให้แก้ก่อนให้เฮ็ดก่อนเพื่อว่าเวลาที่เราไปฟังคำตอบเราจังบ่ได้ฟังหลายเทื่อเนาะโอเคสำหรับวันนี้บทสำนีเนาะชั่วโมงหน้าเราจะเรียน Unit 20 Hotel okay what happened with this or what interesting with this let's see next time but today I will say goodbye and see you again